Allô, allô. Alors, première double. Seconde double. Gros freinage de ligne droite. Le petit camel. Saut à plat. On va salir la moto. Table de feu. Le gros extérieur. Attention. La double à Virgile. Un peu de vent, je saute pas pour l'instant. Un peu from. Les deux doubles en descente. On va essayer de sauter la triple. D'arriver.